L'hypothèse, ussan akini, teffeɣ-d lhedra, imahat ad beddlen système de compétition. Le système de compétition i d-gren, ɛla ḥsab ayen heddren sya u sya, gar-asen, même ineɣmasen, d akken ad xedmen un nouveau système de compétition ara yeḥwiǧen 18 trebbuyaɛ. Acu mbeɛd ad xedmen deux groupes n tesɛa trebbuyaɛ, tesɛa i le centre est, tesɛa le centre ouest. Xedmen système akken yiwen n lweqt déjà. Acu, ayɣer i t-xedmen akini? Axaṭer ufan, ɛla ḥsab ayen i d-yetteffɣen, ufan belli c'est trop chargé ɣef yimyuraren n telɣuɣa n tmurt n Lezzayer, akken yebɣu qqaren professionnel, mais ur ssawḍen ara. Ur ssawḍen ara, la preuve, atna d akkagi tura, 40, dɣa 20 les matchs. 20 les matchs en retard. Akkagi tura, 20 temliliyin n leɛḍil i yellan di tilɣuɣa, ɛla ǧal, ladɣa surtout ayen yeɛnan les compétitions africaines. Donc, ɣef wayakini, u yernu tetteddu-d tura teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer ad d-tili ass n 28, 29. Lmeɛna-s, c'est vraiment teqqel la compétition compliquée. C'est pour ça ilaq ad sneqsen bac tirebbuyaɛ ara d-ittekkin di la Ligue des Champions ad sɛunt littseɛ ad ḥeḍrent iman-nsent, u ad urarent s kra mebla ma tella ccedda fell-asent. C'est pour ça un nouveau système de compétition, donc ma xedment la JSK ad tṣuvi, quelle que soit la position-ines i taggara tilɣuɣa-yakini. Aṭas n wid iheddren qqaren-ak tetteddu ar dinna, donc ad d-kreen deux groupes n tesɛa, umbeɛd di taggara tilɣuɣa, imi ara faken, imi ara urarent trebbuyaɛ-akini, tesɛa i tama, tesɛa i tama, imezwura, les trois premiers neɣ les quatre premiers, ad xedmen une mini, c'est comme une coupe, ad xedmen un mini championnat gar-asen. Le groupe Est et le groupe Ouest, ad dégagin tirebbuyaɛ timezwura, ad urarent gar-asent pour dégager un champion akked wid ara yekkin di le podium i les compétitions africaines i d-itteddun. D wagi d le système imahat ara iṣubin diɣen la JSK. Mu d-uɣal ara sur le plan sportif, ad tt-iṣubi le système akini, umbeɛd qabel d taqsiṭ nniḍen. La saison i d-iteddun d taqsiṭ nniḍen, ilaq ad theggi iman-is la JSK bac ad turar les premiers rôles. Acu ɣef ilaq ad turar les premiers rôles ma tṣubi? Tamezwarut, atan tura ad tekcem yiwet, tekcem-d tkebbanit n Mobilis bac ad tbedd ɣur-s, bac ad tesselḥu mliḥ, avec une gestion zeddigen, une gestion performante. Donc, d lɛali sakini. Tis snat, gar-aneɣ la saison i d-iteddun, annar n Buxalfa, as-fken isem s yal yimir, tellin. Donc, ad turar deg-s, ce serait, akken qqaren s trumit, ad t-id-iniɣ, nniɣ-t-id déjà iḍelli, tecmet lḥala ma yella la JSK tṣubb ɣer la Ligue 2, ma yella i lweqt ideg aǧenǧun d ameqqran ibnan di tama n Buxalfa wara yuraren deg-s. Wara yuraren di Buxalfa, est-ce que dɣa annar akini ara bnun dihina, ibnan, qrib ad ifak, mazal-d ussan-agi yerza-d uɣlif n lebni i t-yettabaɛen personnellement, yettruḥu personnellement, yettwali-t, mazal-as ciṭuḥ kan ad ifak, wara yuraren deg-s men ɣir la JSK. Mais ma yella la JSK tṣubb ar la Ligue 2, yecmet yiwen wennar akka mihina, la JSK ad turar la Ligue 2 deg-s. Lweqt ideg ma tṣubi, akka wen-id-nniɣ, ama sur le plan sportif, ama le système de compétition, tezmer ad yuɣal, ad yecbiḥ, ad yettaččar, ad yawi lxir yid-s, ad yawi lxir i la JSK, ad yawi lxir i la région, aṭas yettilin les déplacements, ad yawi leḥwayeǧ lɛali. Donc voilà, la JSK, akken teẓram, tesɛa isem, isem d ameqqran, ur ilaq ara ad iḍiɛ. Tis snat, tesɛa imferrǧen, imferrǧen mačči d kra. Imferrǧen mačči d kra, ama d akini di tmurt n Leqbayel, ama di tmurt n Lezzayer, ama di tmura n ddunit merra. Donc, nekkini, acu ara wen-d-iniɣ, icebba-d Rebbi la JSK akken yebɣu yili lḥal, ur tṣubb ara, neḍmeɛ ayakini ad d-yili effectivement. Tura, ad d-awiɣ kan yiwen llan gar wid i d-yettwalin leqdic-nneɣ, yella yiwen ihḍer-d ɣef temsalt-akini, ad wen-id-sekneɣ le commentaire-ines d acu i d-yenna. Wakini, akka i d-tettwalim dakini, qqaren-as Navan Balour, yenna-d: les joueurs ne sont pas capables de jouer deux matchs en moins d'une semaine à cause des déplacements longs et de la logistique improbable, terrain d'entraînement, hôtel, et cetera. Alors qu'en Europe, le professionnalisme est bien entretenu, vu les moyens rapides de transport, logistique, nombre de joueurs professionnels, et cetera. Yenna-d dakini diɣen, yenna-d: il faut réduire le nombre de clubs professionnels pour avoir une compétition qui subsiste et de qualité, ce qui peut augmenter le potentiel de gagner des coupes et gagner des millions de dollars et avoir des clubs viables. Bon, ɛla kulli ḥal, walaɣ le commentaire-akini, kkseɣ-d un extrait kan deg-s, ur d-yenni ara amek ara d-teḍru, amek ara d-teḍru la réduction akini n nombre de clubs professionnels. Ur d-yenni ara amek ara d-teḍru. Balak imahat ifekker ula d netta ɣef temsalt-agi n les deux groupes, neɣ imahat ad sneqsen un maximum. Ma netbeɛ, ma akka i tt-iwala, ad sneqsen le nombre de clubs un maximum, meɛna-s ad ǧǧen 12 neɣ 12 les clubs kan, lmeɛna-s mačči la JSK kan ay iṣubben, aṭas n trebbuyaɛ nniḍen ay iṣubben. Ma xedmen une réduction, yernu ilaq ad msefhamen fell-as. Il faut une assemblée générale extraordinaire, la FAF, ilaq ad hedren fell-as bac ad sɛeddin la réforme akka am takini. Déjà la réforme akini, le nouveau système akini, i fi heddren, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, mais heddren, le fait d'évoquer, c'est des ballons sondes, akken s-qqaren akka, ttṣundin, ad ẓren quelle sera la réaction. Donc, quelle sera la réaction du public, amek i ttwalin. Donc, yezmer lḥal ad d-yili, nekkini cukkteɣ imahat ad d-yili le système akini à deux groupes, à deux groupes, bac akini même les compétitions africaines ad d-ilint fessusit kra ɣef trebbuyaɛ. Tettwalim la JSK, l'USMA akked CRB, tlata les matchs en retard. Ma nerna-yas l'USMA akked CRB, ttikkint i teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, amek ara fakent? Tis snat, xas yeɛni la JSK nettat téléminé contre SCAF akken teẓram, meɛna diɣenni, voilà la problématique i d-yettilin, yeṣɛeb amek ara ifak lweqt i deg nesla yeffeɣ-d wawal diɣenni belli iselwayen n trebbuyaɛ gren-d tiɣri, heddren gar-asen, bac akkenni ilaq ad uraren akk les matchs retard uqbel ad kemmlen le reste de la compétition. Le reste de la compétition, donc, ilaq ayma, mazal sebɛa les matchs ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, ilaq ayma fuken les matchs en retard. Acuɣef? Bac akken ad tili une visibilité i wid yettazzalen ɣef le podium. Ma ulac ad yili lexdeɛ, wada, wada, wid diɣenni i teɛna temsalt akini uṣubbu ɣer la Ligue 2, Widak-nni diɣen ilaq ad ruḥen sur la même base.